Kä Latjɔr Media for Nuer traditional song, which is the title is Latjɔr Dream, Eastern Jikäny Nuer Historical Tale Center for Learning. This is how the title should be looking like. People are learning through it. Te kɔn kɛ tuar mi gɔaa mi banɛ liŋ kä tuar mi go̱r jɛ ni di nyin ŋuan rɛy dhɔaran wanɛ dun ɣöö dɔŋ bä kulɛ jɛ kä yɛ kɛ kɔr gua̱th mi ci lät ti ci kɛ thuɔ̱k. Jɛn gua̱ndan kɛl kiɛ gua̱ndɔɔŋdun. Yɛn nɛy ti kɔn bi liɛŋ yɛn dhɔl tiani kuɛ la gua̱a̱rä. Ɛ jɛn Gat Lual, Pilual Jut, Gat Jut ni Pilual. Ba tuar kɛ ba kɛ la̱th rɛc ɛ kɔn kiɛ yɛn. Bi yɛn kɛ liŋ. Jɛn bä ŋäc riwdun kɛ dun ɣöö kɛn tuar kɛ tuar bɛc bɛc. Tuar wut mi di̱i̱t mi tekɛ gɔl mi ci kuɛɛn mi thim mi luth. Ruɔ̱t kɛ koc canɛ ben kä North America kä mäni yɛn in tekɛ Africa bä. Mi te yɛn luaŋ bia kɛ liŋ. Wut mɛ jɛ ram kɛl mi tuɔɔk tuar kä diɛw jɛ kuɛ guay tuɔɔk tuar thin. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ni kɛ thuɔk 1950 ni. Bä ni kɛ 60 cɛ tuar mäni 70 mäni 80. So diɛw jɛ bi yiet bi jiɛn kɛ 96, kɛ 97, kɛ 98, 99, kɛ 98. Jiɛn luɔt ɣöö cɛ kɔn ba̱ny ŋɔak ti läär ti gɔw te di banɛ rɔ pal piny, banɛ liŋ kɛ kɔn rɛy yɔc jɛn ba tëë kɛ gat ŋot di lap ni liŋ mi nhɔk yɛ bi liŋ kɛ gua̱a̱th mɔ kiɛ wi̱i̱ liŋ. Kä mi la cual wuɔc kä kathet dɔ̱diɛn kiɛ kä radio dɔ̱diɛn. Run kiɛ muɔl bi jal i̱ bi kän thuɔ̱k ko jɛn cɛ rɔɔdɛ jam. Kualɛ go̱rɛ bä mat gua̱a̱k kɛl. Bä tuɔk kui̱ mɛ kui̱ mi tɔt dɛn kɛ kɔrɛ yɔ. Bä kulɛ riet kui̱ in di̱i̱t kɛ kɔrɛ gua̱a̱th riet jɛ kɛ jɛ. It will take time. Ɛn ni jɛn banɛ gua̱ndi̱t kä gua̱ndɔɔŋ ni Gat Lual ni Pilual Jut ni Gat Jut. Bi kɔn ɛ liŋ kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn gaat dhɔaaran diaal. Jɛn. Kä jiäk duɔ̱ɔ̱r mi ti mi lɛ kä ji̱n bi kɔɔr yi ruac jɛ nyan. Bi tëë ni ku lɔŋ däk bi cuɔp ni thuɔɔc jɛ thi̱n. Bi ta̱y rɔ tiɛc ni gëë juëëc. Ku thaak ɛmɔ kä gua̱a̱th tha̱a̱ŋ ja̱ŋ kɛnɛ tha̱a̱ŋ lual. Ku kä kɛn kok yɛ kɛn diaal ɛ gök. Lɔc mi takɛ kɛn pek ɛ tha̱a̱ŋ lo̱c cɛ nyaŋ a diaal go̱r ɛ ram ram. Lɔc cɛ nya laŋ ɛ yɔa nya bɔk ɛmɔ gui̱i̱c ɛ guäc ni lɛ ŋuɔ̱t ɛ da̱a̱n nɛy. Bɛ bɛ thäŋ thol cop ɛ jɛ ruɔ̱ɔ̱k yɛn maliɛth. Bɛ yɛn ji̱ cieŋ wä gaak. Tuɔɔŋ ji̱ kuɔth kɛ pal läŋ wä luɔl cɛ ni kɛ mi jiäŋ mi. Mi jiäŋ mi ji̱ rɔp cɔny kɛ bal cuny. A bɛ rɛŋ wul wul mi ca̱r na liɛc kɛ rɛw. A ca̱ndɛ. Kɔnɛ kä puɔl a mec kä duɔɔr yaal. Cɛ wä ni pay wä cäk tin ɛ kuɛɛn ɛ wal. Cakɔ mur kɛ kɛ cäk ma gat in nuŋ ɛ miɛm. Cu gat miɛm nuŋ. Mɛ yɛ ben yɛ dɔk puɔl gat cak i̱ wee cɔk kɛ miɛm. Cu gat ɛ miɛm nuŋ ɛ bɛ ciey ɛ wä pɛɛc kɛ cäk ɛ. Kuɔth ɛ tɔ̱ny kɛ duɔɔr yaal ɛ mac kɛ rɛ tɛp tɛp. Ban cäk ɛ tɔŋ ɛ tɔŋ ki̱i̱l kɛ. Cɛ thuɔ̱k kui̱ bɛ cɛ mi lar kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ min dɔ̱diɛn, mi cɔal i̱ tuar gua̱nh diaal kä ji̱ tuar, ji̱ tuar kɛn kɛ politician lany kɛ kɔn. Kɔn ɛ ti kɔn ɛ kɔn politician ni. Kɛ ɣöö moc yɛn tuar i̱ gua̱n di̱t mɛ wä yɛn wä liŋ kɛn diaal. Latdɛ kɛ päri ni kɛ kä. Kiɛ cɛrɛ ni naa. Cɛ ja dil thi̱n wumɛ lɛ wä kuɛth ni puɔ̱ny ran. Duŋ mi la kɔn ɛ lään dee kɔn lään mɔ kä kɛ ko ɛn politicians. Ŋö ci raan bi kuɛth kɛ kuɛth mi jiääk thaarɛ. Bi kuɛth kɛ par mi la cɔl political ko la cɔl political walɛ. Lun ni riɛn ɛ tuar gua̱n di̱t ti. Cɛ nɛy ŋuan cikɛ kueth kä nɛy kui̱ raan rɔɔdɛ ɣöö jɛn ni dɔ̱ŋ ca kuɛth. Jɛn dɔ̱ŋ puany ni thɔŋ wä puany ni thɔŋ ni lual ila ni. Jɛn nɔn. A bi yɛ kɛ tuc kä mi rɛl jiök mi pay pɛn ni wi̱i̱ pa̱a̱ŋ. Ku naath la duɔl a ŋɛ̈nyɛ. Ku di luli ku ruɔk ŋiɛ. Ku nyuɔ̱ɔ̱n kä kaŋ kuet ɛ waŋ. Bɛ thaŋ bi luaar luaar i̱ tiɛ piny kɛ̈ɛ̈ŋ. Cä li̱w ŋuɛc ŋuɛc bi rɔ ŋuany ŋuɔ̱ɔ̱t mi rɔ mur ɛ jɔk. Bi rɔ näk ɛ rɔ yɛ ku loc laŋ. Ɛ wa ku loc laŋ näk ɛ rɔ bä rɔ. Yɛ wec ku lia̱a̱ bɛ ba kuany wec dɛ leen bi ku rɛy dɛ gɔaa. Ɛ bɛ kɛ̈ɛ̈n di ku kuot ɛn ɛ ta̱a̱ rɛy ɛ tuŋ dɛ ŋɔɔk. Kuɛ la wee yɛ kɛ a bɛ cuath cäŋ rɛy dɛ ɣöök jal. Bɛ wä kui̱ yɛ tɛl cam ni ŋuak lɛɛr. Cärɛ ni ma läk yaŋ ɔ. Cɛ na gat dueer mi mɛt kɔaŋ kɛ mɛt pɛl. Ala cɛ rac cɔl a cɛ ni nyam a cɛ puɔ̱c. Ŋuurɛ thɔl nɔn nyɛ nhiam de li̱t la ley ɛ kɛ. Kɛrɛ tuut luɔny mɛ dɔaŋ la cɛ thar a da̱a̱ tɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ riɛk. Wee wä dämɛ da̱ŋ ka̱yɛ lɛ päl. Mëë luɔm a jut mi yɛ pam dɛ kɛ puɔ̱ɔ̱r. Lo̱k dä nyam dä tiɛɛrɛ tɛ wee gua̱a̱m ɛ thɛ guɔ̱p. Kɛ thar kɛ wi̱i̱ tuut ta̱a̱ rɛɛdiö. Cu thar ɛ ŋi̱i̱n kɛɛl ɛ bɛ nyal cuɔl ɛ dɛ̈ɛ̈ŋ piny wee jiök. Kɔn ɛ kuɔl laŋ yakɛ cɛ thi̱n yɛ jakä ɣɔɔc. Kɛ corɛ röödɛ mëë luɔm ɛ nyam yɛ läŋ. Ala rɔ̱a̱ ram ŋuɛny ŋuɛny kuɛt. Kä mɔ wa yɛ tɔŋ ɛ kä ŋuɔt ɛ rɛk rɛk. Lɛ cɛ ran nööb ɛ ben i̱ jɔɔk ɛ. Ti wal bɛ ŋäc ben bɛ ben i̱ jɔɔk ɛ ci thɔɔl in dit jal. Cä bɛ tɛ aman jaak ga̱a̱ny ɛ. Mi jɛ ta̱a̱ bɛ diëër ba jɛ go̱r buɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɛy taŋ jɛ wä kɛ jal bɛ rɛy da̱a̱ lɔw. Ɛ jɛɛn ɛ bɛ ɣɔɔl ɛ pɛl pɛl ɔ. Ci ŋa̱a̱ ɣöö cäŋ liɛɛr mɛ gɔaa. Lo̱cä ni ɛn cal rɔ puɔ̱ny ɛmɛn dɔ̱ŋ bi kɔn dhil ji̱k. Bɛ liɛɛr ɔ dhil col. Ci man ŋut kɛ li̱w ji̱ duel man ko̱k ɛ thilɛ mɛ cam kɛ baaŋ. Mi jiäk ɛ lɛ luäk pan kec ku tiak kec ɛn. A dɔ̱ŋ dhil ɛ tëët kɛ tiɛn nyaa cieŋ. Ŋi̱lɛ mɛ tuŋ kɛ car ji̱ cɛn lo̱o̱k kɛ cɛn wut dɔ̱ŋ ɛ tuɔ̱c. Mi la tɔ̱t gua̱a̱ kuap. Tɛpɛ ni ni pac yɛ gua̱a̱ mi riaŋ la tɔ̱ bi di̱i̱t. La riaŋ ja̱a̱k wä mɛ jiääk. La bɛ ni yɛ gua̱a̱ nyuɔ̱k bi ja̱a̱k bi rɛ̈ɛ̈k tekɛ duŋ di̱i̱t. Dee ram cay bɛ lɛl ɛn ɣöö mɛ jɛ tɛŋ i̱ ka̱m ni̱n bɛ lɛl ya gui̱tu. Bi ram ti tuɔɔl a wä yak. Mi ta̱a̱ wi̱i̱ ta̱n yɛ rɔɔda ŋuɔ̱t a ŋa̱a̱ŋ. Ŋa̱c ram ɛ da̱ŋ ŋa̱k bɛ jat ɛ jiöm tuɔɔk. Cɛ nyɛ tɛt kɛ lɛt tiɛŋ. Ŋa̱c ɛ thɔɔl ya ruacdɛ liŋ kuël ɛ yɛm ɛ ruac ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱c ɛ liŋ thoŋ ŋa̱k jɛ ŋa̱k ɛ mɛ gɔaa. Bɛ yɛ tiɛm ɛ yɛ laar. Kä mɛ yɛ laar ruac ɛ nɔmɔ ni kä gaak ɛ la woc bäk ɛ naŋ gaak wä. Cuarɛ thiec kɛ mɔ mɛth ɔ. Kä ni lat kɛ wi̱c ci ram ci yɛ nööŋ. Mi jɛ nɛɛk ku kuɛ yɛ ŋäni cuŋ mi dual. Bɛ wä te yɛ ŋɔ lɛl. Cɛ wi̱c ku kɛ cuar yua wi̱c yɛ pil wal ilar jiɛk ilar gɔɔy. Thok cual mi rɛy cin lɛ jɛn wec yɛ tui̱. La gak te kɔn ni rɔp. Kä mɛ yɛ la duel kɛ jɛ tɛm mi lueŋ ji̱ ma dɔɔŋ. A ku thiaak kɛ jɛ wec. Dɔ̱ŋ kɛ nya̱a̱ nyɛ kuɔɔt mi niɛɛn ji̱ nyaatkä. Thar amɛ rɔɔdɛ. Bä yɛ puɔ̱th riaŋ bä ka̱a̱k bä diaal wa̱a̱ wi̱i̱ a kɔat. Nyaatkä bi lɛɛt yɛ muɔ̱ɔ̱k bi lɛɛt ya kɛm nyɛ kuɔɔt. Ci can mi nyɔk mɛn ruɔ̱n dɔ̱ŋ. Ci lɛ dhuk i̱ mɛ yɛ cɔɔk. Kɛ bil cɛ thon mi nɛ bɛɛr a baaŋ. Cɛ li thon thon ti di to̱o̱r yɛ gua̱a̱ŋ. Ci thor a liŋ a luth kɛ thon dee wä ci. Duk di cuel kɛ bɛ gua̱a̱r a bi liɛl wä käny ɛ ram te tiɛc kä bi ciek a jɔk. A bi ciek wä ga̱a̱c a mɛ yɛ wec kuɛl. Mëë wee jɛ lɛŋ wi̱ny di tok tɔl a bi lac dee rɛɛk. Cuŋ nyam kɛl a tiec kä ciɛ cuɔɔk. Ciɛ wä yɛ cäät kɛ cuɔɔk ɛ ŋäc rɔ ŋul a yɛ rɛɛ miɛm. Ŋuɔ̱t ɛmɛ kä yɛ rɛɛ ɛmɛ kä tɛɛmɛ. Kɛ ŋa̱n thaar ɛ kɔn nɛɛni. Kɛn kɛ rɔɔk wä rɔɔk nɛɛni ni kɔn. Thok tɔr ti ɛ ruëënɛ tui tui. Ɛ rɔɔk mi ŋa̱c mi ɛ tiɛɛl ɛ naath ɛ pɛn ɛ pap. Cikɛ cio̱kiɛn gɛ̈r jɔɔk ya diɛw pa̱a̱ny ɛ bi̱i̱. Ɛ jɛn bi̱i̱ te rɔɔk mi kɛ mɛ da̱a̱n ɔ. Cuŋ gua̱a̱ŋ bi na wal kä cuay luut gua̱a̱th la riɛŋ thi̱n. Cɛ rɛ gua̱a̱th yaŋ ni jɛ ci wa̱a̱n diɛɛŋ. Ci kɛn ɛ bɛ päl bɛ bär ɛ la rɔ gua̱a̱th. Cɛ yɛ märä ci thal ɣä bɛ ɣä kɛ kɛ nhiam. Cam kɛ kɔaŋ kɛ ta̱y yɛ kɛ ci pi̱i̱ la yual. La kɛn ki ben a wuɔc bi kiɛɛr. Ŋa̱ ɣä nhiam yɛ kɛ juɔc kɛ wäl mi jaŋ bi ɣä tɛn thi̱n. Mɛ thɛmɛ kɛ lɛ lo̱k kɛ ci gɔal bɛɛc. Bɛ cɛn cɔŋ mɛ guic ala bi tuur rɔɔdɛ nai. Dhorä cɛn bɛ kak cɛn bɛ kuɛn bɛ dɔŋ. Bɛ dɔŋ ɛlɔŋ a bi tuur rɔɔdɛ nai. Bɛ dɔŋ thäl pɛɛr ɣɔal bɛ wi̱r lo̱w yɛ kɛ wuɔl. Cɛ dɔŋ bɛ thok jiääk yɛ ɣɛɛ nyɔɔn kɔn. Kɛ lony kua yuam lo̱k ɛ yäär ti. Ŋäcɛ wä ŋuɔ̱nyɛ raan kɛ thal bɛ rɔ̱a̱ bɛ diaal piny. Bɛ nuäär mɛ bi cuɛp tɛ pɛrɛ bɛ niɛn bɛ wä ca lap. Ca luaak dee kui̱ rɔ tɛŋ mi di̱i̱t ni diaal. Tɛ luaak ram mɛ ciɛ, tɛ luaak ram mɛ gɔaa. Ɛ cɛ thiɛmɛ lɛɛlɛ. Luaŋ bä kɔc kuëë kä ma di̱ŋ bä thok kɛ luɔc ci gɔal yo̱o̱c. Bakɛ ma lat ɛ gɔaa bɛ cieŋ kuek. Kɛ ɣöö lap kɛ jɛ nhiam dɔaar. Nɛɛ bɛ ri̱w thɔŋ ɛ yan ɛ luɔc mut cikɛ wä lap kɛ ca̱a̱ŋ. Mi wɛ̈ɛ̈ jɛ piɛth cuak bi wɛ̈ɛ̈ ni talga. Bi nɛy rɔ kɛ jɛ gɔal yo̱o̱c. Lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ la dhal kɛ waŋ tin kiɛ jɛ guɔ̱th thi̱n. Lɛ yak taar ɣöö ti kui̱ lɛ yi̱ ɣän gaat ti jiök i̱ cä bi pɛn. Tuŋ ba nɛy ba nyaŋ tɔ̱. Cäŋ mi rɔ kaŋ yɛrɛ cuŋ mi raar wec kä mi a cär jiɛ. Cua gaat i̱ jec kɛ lɛ mi leny mɔ. Ka̱n cuur mi cam raan mi nin. Kuɛ nyuɛ yɛ ɣɛ puɔ̱ col yan ɛ yɛ ŋa̱m kɛ pɛl ɣɔn nyuɔɔr. La cam ɣän ɛ kul nyal liɛwɛ. Wun mi puɔ̱t mɛ ruac a wi̱i̱ gɔaa lɛ tɛny tɛny. Wee mɛ dan ɣän a nhial kɛ nɛy wun ni pa̱ny cakɔ la liŋ. Wee mɛ kɔn a nhial dee cuɔɔl kɛ nɛy wun ni pa̱ny cɛ ruac a liɛŋ. A tɛr mɛ yɛ nɛy thɔŋ bi nɛy wä pay thɔŋ. Ama codä ni ku cɔɔr go̱rä ni wä bä kac. Ci ɣän pay ram mi jiɛ. Cɛ nɛɛkɛ riaal jɛ pɛl päl ji̱ tuny bɛ naŋ. Kä ca tha̱a̱ŋdiɛn ɛ naŋ ɛ pɛl waŋdiɛn. Cɛ tuɔth paan kuɔɔk ni lɛ jiɛk ɛ piny wi̱c lɛ. Ci ram pi raan ruac rɛy bäc. Cɛ ruac bä luny pal ɛ bi lɛ lo̱o̱. Waŋ nɛy kɛ pay bäl kɛ tɛ̈ɛ̈ŋ. Ka ruɔ̱ɔ̱dɛ luɔth yɛ bɛ ko̱o̱ŋ. Kɔn ɛ cɔw ciek la puɔt kɔ pua̱a̱. Cua yaŋ dee tuɔ̱ŋ jɛ bɛ kuɛk mɛ dɔaŋ. Ciɛ ruac mɛ ba luäŋ cɛ wä thot kany. Cɛ cuɔth kɛ thuɔɔr ŋu luŋ ŋu luŋ. Ciɛ kar mɛ tɔ̱ɔ̱m yɛ ma mɛ a jɛ cu. Cɛ jɛ ŋa̱c jɛ jɛ tuŋ ti. Tëëkɛ ram mɛ thɔl go̱o̱r mɛ duundɛ kuany kuany. Ci cuɔr ɣɔ̱dɛ ŋuc kɛ ci kɛ thiaŋ kɛ puɔr ni ti. Ci riaŋ kɛ bat kɛ ci nhian wi̱i̱ yɛ puɔr. Cɛ liŋ wul wul mi ti jɛ kut cay. Ci cuɔr kueny kua̱a̱th ram dee kulɛ. Bɛ raan tiɛth bɛ cuɔr bi thuɔɔr bi wä lo̱o̱. Bɛ cuɔr taŋ dee ka̱p ci ŋun wi̱i̱ juaal. Bɛ yuɔ li̱w bɛ lia̱a̱ mɛ ciɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱rä mi ta̱a̱ kɛ tuɔɔk ciɛ kɛ nya liɛth. Ram mi la ba go̱o̱r ba kɛ jiɛk kɛ gua̱a̱m a paŋ. A cäŋ ni ma a thol riaw jɔɔl kɛ guiik ɔ. Ma yuɔk guic a ti tiɛl a duŋ jiɛk mi cɛ lat. Ma ti kɛ guel jɛ dee cɔk puɔ̱ny jɛ thuɔɔr riaal. Ti rual juk cath yɛ rɛy pi̱i̱ni. Ɣän kuec ɛ puɔ̱c ciɛ riaal i̱ waŋ daap dual yɛ rɛɛ daap. Ma tëë mi a thok la ja lar ɣän ɣä bɛ yɛ päl. Dunyɛ rɛy thuaak ciɛ nhiam. Wä ciɛ bɛɛc a wec dan thilɛ ram kɛl mi dee cɔl i̱ jo̱o̱c. Cäŋ la jɛ rɔɔm dee ŋa̱c kɛ mɛ wä. Mëë yɛ jo̱o̱c yuk jɛ lɛ tɛŋ mi yi̱n gɔw. Kakɛ rɔk rɔ yɛ dɔ thia̱a̱ŋ. Yɛ mëë yɛ riaw yɛ ɣɛ yiw. Cɛ kɔ la wek kɛn dee kɔn kuɛɛn. Tholi ram mi lɛ cak nyan thɔk in tuɔɔc. Ɛ jɛn nyan naŋ ɛ ciɛ yɔlɔ. Ci kɔn ŋa̱n pa cɔɔc nɛ thil mëë wal kä go̱o̱ŋ. Gat ikɛ mëë ya lar yɛ wun ɛ bia ta̱k kɛ muɔɔr. Cäŋ bi yɛn kuɛɛn ɔ. Nhial tɛ yuɔɔk in kɔ laŋ ji̱ kɛ cuuc ji̱ män kɛ juac jual. Mɛ tëëkɛ mi lat yɛn kui̱c bikɛ piɛt yikɛ lëër yɛn. Ji̱ män kɛ tueŋ tëëkɛ. Kɛ rɛ gat in cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ män dee kueth kɛ thɔr ca la̱a̱k. Cɛ mɛ cieŋ mɛ rɛɛ tay mɛ riɛt in ŋuan liɛ pɛth. Go̱o̱rä wä rɛɛk. Cieŋ mi ŋa mɛɛrä wecdan. Dee cieŋ da̱a̱ la̱a̱k ɛŋu nɛɛni. Kä kɔn cɔɔm ni kɔn nhial ni kɔn laŋ bɛ tuur dɛɛŋ. Mɔ ka̱ny wec buɔl a yup wun yil i̱ yil. Ci riek wen gɔnyɛ. Kɛ cieŋ mi a nyɔt kɛ ŋɔl. Mëë wal yɛn kɛ thi̱n mi lat ɛ wec gua̱a̱. Cu tɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wä ta̱nda̱a̱. Luath mi rɔ jiaŋ rɛy tuɔɔk tua ji̱ dee wek bäl tha. Kɛ tin mɛ pay rɔ ka̱a̱bɛ. Cɛ kal kɛ juɔ̱m di̱i̱ŋ lom ɣän ba laŋ mɛ mut jiökdɛ. Ɛ nyam mɛ go̱o̱r mɛ yɛ many tap ŋuɔ̱nyɛ Kuoth cɛ rɔam. Lundä mɛ rɛ ram bɛ yɛ kun nyɛ kaan. Ɛ nyam mɛ lual mɛ yɛ waŋdɛn tööny. Wɛ lundä lëw ɣa̱c. Cäŋ mɛ yɛ go̱o̱r muɔ̱r pay ɛ pɛc pɛc ɛ mɛn ɛn ɛ ya thiee ciɛ tap. Bi yɛ cäŋ ɛ ya tany ɛ tany ɛ i̱ yɛ tëë luɔ̱ɔ̱m ɛ wee. Bi i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ yaŋ mɛ rɛ col kuac. Lɛ dhur kɛ la̱a̱ŋ wɛn thilɛ mɛ raan kiɛ nyäŋ giɛɛk. Kɛn mi nyɛ raan kiɛ lɔk jaak. Ni yi tɔ̱ yi rɛ pɛt ɛ ka̱m nya̱a̱k. Ŋuɛn ni mɛ puɔ̱ny la baaŋ. Mɛ bä raan cä kɛ ɣän bɛ dhiaw. Lueek ɛ nya̱a̱k kun ɛ bia yiɛn a ya cä lɛ kap kap. Mi wakɛ rum kuk kɛ thɔrɔw bɛ thar ɛ cɔr wa kɔw. Ɛ bɛ ni̱n bɛ cuɔn ɛ gek duëël. Cɛ dee naŋ ɛ ga̱a̱c cakɛ ya dhil thok mɛ thil pur. Dee kɔr ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä mɛ cä jɛ nööŋ dee bɛ lat ɛ gɔaa. Tëë thol i̱ pay käp ka̱n ruac jiɛn ka̱m ti̱i̱. Ɛ jɛɛn ɛ bi cool kɛ nyalɛ. Cu rɔɔd tut pɛr ɣɔaa lia̱a̱ ɛ thuk Kuɔth ɛ ri̱i̱ raar. Kä cä biɛlɛ biɛlɛ thol. Mɛ cɛ muk cak tiɛɛth ni lɔc muk. Li̱em ni mɛ bɛ jɔɔcɛ. Ruac da̱ŋ ɣɔn biɛ loc ŋa̱th kɛl raan. Guerɛ ri̱ŋ kɛ yɛ bɛ tuk kɛ yɛ. Gat ɛmɔ riɛŋ ɛmɔ lo̱k ɛ pi̱i̱ duun bia pɛn kä pi̱i̱ ŋa. Kɛ ri̱ŋ riɛ wal ji̱ ji̱ ya baaŋ. Cɛ to̱ŋ wɛ lɛŋ cɛ taŋ wun kɛ kɔt kɛ wɛ ji̱. Ciɛ ma di̱i̱ŋ gaŋ ma di̱i̱ŋ pi̱l wal. Tɔ cuay luɔ̱ɔ̱k pek in ɛ thɔaar wun bal. Ɛ mun ɛ mun mun kɛ cɛ rɛɛ ro̱l wuɔ̱ɔ̱r kaaŋ. Ram kap baŋ mɛ mac cɛ rɛɛ tit tit. Rɔɔk wä thɔaar dhol kɛ mac in di̱i̱t i̱ yɛ mac bit. Mɛ wä parɛ rak rak kɛ ŋuan. Cɛ rɛɛ ciek thɔn kɛ mɛ mac kun mi yɛ nyuur wɛ baŋ pɛrɛ. Ɛ cɛ kuäär mi cakɛ raar. An ɣöö cɛ ji̱ kɛɛt wa yi ma dak ci ɣär alɔŋ kɛ rɔl ma yɛ. Tëë ni yɛ tiɛth rɔl ni raar yi ti cuay lɛ pɛn. Kɛ yɛn ɛ kun yɛ liɛn tɔk. Ram ŋääth yiɛɛl cɛ ram ŋääth kiɛɛr. Ci jal man tɔ liaac kɛ rɔl ɛ jal. Cuɛ man ben cä guic cɛŋ yɛ tiɛɛr a yɔm nyɛ liaac ɛ lɔ pa̱ny piny. A cɛ ŋäc ɛ jal ŋuɔkɔ. Cäŋ kɛ rɛy nyɔk yiëër bɛ mac ni raar. Cäŋ a gan ŋä pay tëë ram ŋä jäkɛ cieŋ. A cɛn ci ŋuɔk kɛ jalɔ. Wär kuɛk ɛn ɛ puul ɛn. A kuɛk tɔ lä tɔk cak ɛn ɛ tɔk tëëk ɛn ɛ wuɔl. Wä jɛ ikɛ tuɔɔk ɛ nam tuɔɔk ɛ jɛn bä jɛ ikuakɔ. Rol mɛ thir wec mɛ la thɔɔl. Kä ma li̱m kun kä män a ji̱ nyuaar loc li̱em lɛ män a tak. Kä cä kɛ nyuɔ̱th lööl a thiat kɛ kɔmɛ. Riɛk kɛ nyuɔ̱th kun ni män la par wec. A cä ku yɛ cɔk kɛ pi̱i̱ da̱a̱ cak pɛl a gaat tok kɛ cä mun. Ma tok a tɔ̱ mun kui̱c pɛl wan dhok yɔl la gaat wun yɛl yɛl. Cɛ rɔɔk a yɛ cuuc a ku pa̱a̱l wee kɛ röl nyal. Ŋa̱c ɛ nyit kɔ tëë wen tëë la tut wee jɔak ɛ rɔa. Tiɛlɛ kɛ tɔ̱tiɛn mi yɔal i̱ ti̱kɛ mɛ riac kɛ murɛ. Ci gua̱a̱th tuɔɔl ɛ pa̱a̱l tut ɛ wee jɔak ɛ la pa̱a̱th. Ci ŋut yɛn ɛ pat pat mɛ jiääk yɛn ci tuɔɔl. Ci na bi la kuɛɛn ɛ gua̱a̱mɔ. Te kuny kɛ lɔw ram ɛ pa̱a̱l ɛ nhial wäl. Lɛ wäl ɛ ŋɛɛny na bɛ jiee. Kɛ kuay ruac kac kä mi jiääk ɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ kac cä ni mɔ ji̱ nyaat wä ka̱m bɔrɔ. Lɛl ɛ ŋuɛn ɛ nyal mi ji̱n ɛ ka̱m lony. Mɛ jɛ lony ciɛ kɛ nɛn kɛ yɛ jɛ nuŋ kɛɛw. Jɛ wɛy kual pɛ yɛ tɔŋ bo̱o̱r. Rɔ thɛn rɔl kä ma di̱i̱ŋ dawa. Ma di̱i̱ŋ kɔɔt kä ma di̱i̱ŋ kual luɔɔt. Thurɛ rɔ ni guŋ guurɛ. Yan rɛ jɛ rɛ rɔl kä ma yɛ paran ji̱. Wa wɛy rɛ wan bɛ a cuŋ nɛ wee kual thol. Cuan ɛ cɛ kɛ thol kɔn ciɛ wa kɛɛc ɛ com. Ci la kɔk ɛ mac. Ci nɛ yɛ ri ko̱o̱r ɛ guic kä tëë ta̱a̱ thol yɛ puɔ̱ny. Nɛy ram ŋuam ni bɛ piny ni tɔɔl. Nɛy ram wak ji̱ tuɔɔl. Bändä luaam a lɛ a luŋ ni wam mi rɛy kual. Kä ci nɛy dee pua̱a̱th kɛ ŋä pua̱a̱th ɛ wuɔl Nyalual. Nyalual ca̱ŋ kɛ nɛy nya tiɔɔk kɔl yikɛ lɔc pal piny. Ŋot dɔ̱ ben kiɛ bi thuk kiɛ bi thuɔk. Kä dɔ̱ bi rat diɛn ɛ wä bi yɔ bä ŋuɔk kä jɛn pi lual thilɛ rat diɛn bä mathin bä mi tɔk bä mathin. Then bɛ cu ŋuɔk ni ko ciɛk ɛn wä tuar pi lual. Okay, tuar ma tuar ma yuak dɛ wä do ci gua̱a̱th ci thuɔk kɛ kui̱ pi lual jɛn na pe tuar pi lual ni mɔ kä. Tuar Pi Lual makä yɛ kɛ kui̱ wä nɛnɛ jɛn political song. Tuar kɛ tuar mi ciɛr piny mi ca luɔt dee mi jek raan. Kueth na kä ca ŋäc kueth ni na. A jɛn gua̱n di̱t ni mɔ lot wi̱c ci latdan ci thuɔ̱k kä Pi Lual jiök. Kɛ kui̱ nɛn go̱o̱r kɛ Pi Lual dɔ̱ mi wä yɛn dɔ̱ a piɛl. Ba jäkä yɛ at any time, but ci today. Ram ba jäkä yɛ today ɛ ŋa̱t ɛ. Ku duɔŋ dol, ku duɔŋ dol thuat. Ku jɛ ram ɛ dan ɛ ku predict before ka ni jäkä ni mɛ. Ani bia duɔth kɛ mal ɛn wut kɛl kä yɛ mi ŋäc yɛn ɛ Bol Bol Rɛy Bol wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Bia duɔth kɛ mal kɛn buɔ̱m kɛ puɔth.